Cooperativa Agropecuaria de Siero patrocina La Casería. No. Es complicado, ¿eh? Me cago en Dios. Buenes, güei tamos otru día más equí na casería. Güei vamos falar un pocu de les fumaraes. Bueno, una pumarada ye una finca enllena pumares y, como podemos ver, aquí tenemos unu nuevu que, como podemos ver, ya van dando manzana. La manzana ye una cosa perimportante pa tou Asturies. Como ya sabemos, sale hasta en el himnu. Y luego bien que nos presta beber la sidra, que ye la bebida más importante d'equí d'Asturies. Pero los pumares non nos regalen la manzana. Hai que cuidalos, hai que podalos, hai que facer munches coses. Non ye too plantalos y esperar a recoyer. Bueno, como podemos ver, esti añu el pumar vien bien cargáu, ya que puede influir el procesu de la vecería, que unos años dan muncho y al otru dan menos. Agora hai xente estudiando pa que los pumares den tolos años más o menos paecío. Tán faciendo estudios y uno y otro pa esi procesu. Agora tamos equí nel mes de xunetu. Les manzanes tovía son tiernes y tovía nun se puede facer nada con ellos. Nin se pueden comer, nin facer sidre, ni nada. Tán ácides. Y bueno, a partir d'ochobre empieza otra vez la parte dura, otra vez, que ye ya empezar a agachar el llombu y pañar y mayar manzanes. Pero bueno, luego tien su recompensa, que ye la sidre. Si queréis ver el procesu de cómo se fai la sidre, na primer temporada tenemos otru vídeu en el que se ve tou. Y bueno, aquí acabamos esta selmana y la selmana que vien vémonos equí otra vez, na casería.